Pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube channel chatai along pen Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan labangso video pen birta kepi kepachini ponji abang ke lapu henlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ladak Kohora Jilangso kedo arat alangtum kedo kelak atum kaike havar hapat ke-en lapen sai chitu kevek adim chiri suri si cherai pidet pu aputhak alam ko-an ahok ma pusi ladak 26 Duarbagori APHLC lapen 17 nong Socheng kedo APHLC alangtum constituency hini chingrumsi haladak Jilangso kedo arat rong asar along humri damlo. Lasi labangso Jilangso kedo arat atum aningkanvang sai chotiki lapen havar hapat ke-enver adim labangso alongle chiri suri si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng kepidet abangphu komat ma pusi ahokpet pen labangso alongle ahok alam kachini damji aphansi alangtum humri damlo. Lasi labangso APHLC asong pen haladak rong asar along kahumri dam lapen rong asar nangkethandun alam athe aputhak le nanglitum angton pen labangso video langnon, nanglitum rong asar atum nangkethan alam, nanglitum labangso alam angton pen longpo. Lasi nanglitum aphan labangso abirta nangkepiji aphansi pini Jiten Phangcho YouTube channel chatai along pen nanglitum aphan labangso video nangpi ponlo. Lapen nanglitum labangso video angton pen lang-ik tha. Kardom. Ke nelitum kevang ke Tuliram Ronghang konat si longle kenam pura. Chiri pharo isi. Chiri pharo isi. Oh, suri isi. Chiri suri isi budi. 1000. Ane ko ane ko la lo ju. Ko la la, la la di. Pisaring pen lo bo. Pisaring pen dali lini ningki masi heri ke. Oh, kalang la pisaring pen dai. Oh. La pisaring la kuat toar bu so bo. Lapen si bang chairman pon ma apinon neli trek so phil hai. Labang ke, la ini samsi rong paro thau le. Rong paro so ta le hatum ke la bang apo Karbi atum po rong kangsam ta paro atum mati. Oh. Amar ni pulo rong kangsam ta paro mati. Labe. Aniyom labe. Masi non Michael lapuson thurmur sa boundary pain krai krai sa pon mo, langponpo pu he, ipu ke. Boundary ke dolo ma? Bonailo ma latum? Ya boundary ja nang barikha de bap thulo, aphrang chor krai krai ke chor he. Ya, asin thang ta bibe. Latum he? Atum asin ne bibe. Te komat si kejorlo? Kejor abang ke hala Prodip Terang lo. Thangta pupela neli kholor nangthanpo la solam. Oh. La Prodip Terang atum ladak ke thang nangchophodun uri. Oh. Dak ke kan dulu. Dak ke non chethan nang ke kadokhor kren neli. Lake Soil Conservation alongle ke. Oh. Soil Conservation si lahei sigun la non ta biri arvo pangjok lang. La akethe an ke pi-etlo, rok-etlo. La non ako ke, kevangthu hai kechevodon. Angtut pen chepdong kevangthu angselo la. Lapen ja asong along. Laso alam de chethan te ajir dingpik. Accha, neli dak pen thanpo, dak ajap rong na. Than ne. Laso area si jor. Dak lo. Jo la. Bang ahoi kipun pon hala, hem kin du boyo. Kipun mane levar tung papan he, prang. La hem kin me pu. Malo song long palu so halu. Lake soil pen lo ma laso fishery ke? Kali. Kali lake kene central fishery ke ha. Komat lo? Pini ke, Ahemphu ke? Ahemphu ke lake central aphan pule jo. Central aphan te. Central aphan lo ti, Tuliram Ronghang nangkehut pule no bo. Kali, kali, Tuliram Ronghang lo. Kali di. Te konat si kehut te, hala so buni fishery kehut te. Tuliram Ronghang. Te ok jok lo ma la? Ok la jok. Te central aphan te komat si ahemphu di ma, council bo? Council, council pen Ma, rong arat, rong arat ma? Rong arat ta do pen ke hiri block asor bisi kechehemphu ke lagi. Na yo. Block asor. Block asor. Anke laso la panthor ho, hala longjon kengkeng pen gute laso along thepo an. Anke netum a. Ho laso along. Oh, laso along. Ke non la ri pan long anglong. Oh, ladak pan lo jo. Yo ha. Ho laso along pen. Hadak pen la van pen. La van pen lo la lo. Ha, laso along lo kengkeng. Si. Oh, an lo ne ekdom. Lapu labour atum kepan laso along jon kengkeng lo. 1000 bigha lo bo. 1000 bigha lo. Pusi pu ko-an ne chinine da. Hala kopilo ne ta pu pangjar set lo pu ta neli. Drone, drone. Oh, la ta neli thegon de. Acha, duhu te nelitum nangkari-dun abang ke. Je ladak mane la chiri isi along 10,000 pune 5,000 piniji pu pima Terong Soba. Hon nai yang thanpo 10,000 5,000 ta kali la. Thik. Tuliram atum kevang arni. Tijani abang ave de. Oh. Abang ave mate aphi nangphone chiluk ma atum. Laso hem, Terang hem lo ke la. La ya. Daksi ekdom monit arjap thiplo. Mane ta pu pen. Neli pusi tovar pu pen cycle pen vanglo. La chevangji lang bang lo ekdom dak arjap. Chevang chingki et chethan et. Kedam thupo pulo. Ne pu bo komat atum lo ne. Thira ma atum lo ne. Ekdom pu jeng toi jeng ni lo bang koi ne bang koi pho bak doji. Ekdom a police atha ja. Ma atum ma te la Terang hem hor dang apot. La hor kedang tong nang check ma la jo. Mathalo, anke bang dam rup lo. Ekdom jeng toi. Ama aphi, bang da ephe dak dam Terang hem arjam lo. Ma atum chinidun. Chinidun mane ha Rongpi sangho atum kethan pen hala kene, Pradip Terang kethan ke CM atum dam ho. Pu pi choi ba. Choi ni ko pu besi si ekdom kachejong pu tir lap le ho. Laso chejong kang ma chejong kang ma si damlo. O ti ko neta hani hem pen ni ha pu dam pen nangli nangthek longlo. Te ta aphi ni arjulong ma? Ta. Aphi arjulong ma je poisa idon along la-an piji pu. Oi, la ta arjulonglo aphi. Ko-an lo aphi? Karjulong ke Tuliram Ronghang kipu kang ke pu helo, idon pu kali. Ante. Chiri isi along. Je, komat masi alongle kedo ma. Oh. Aphrang phrang ri ke-en ba kopine che kechom chom cham chu-e. Oh. Da choi me, methang amonit apot. Oh. Chiri isi along 5,000. Nangpipo. Piji. Pusi kipu kang na ho. Amat aphan bang nangthanlo chiri isi along 5,000 ta ho. Nangli ta chethan tha pu chethan tha li ne ke ne lok si keparu rak thak lo pu ke ho ne ta. Long, long ni, long thom, long phli. Long le chiri throk poisa do-oji. Ko aphi goi thoi ke Pradip Terang abang. 24 bigha po. Pradip Terang abang suri, lakh ingkoi vandetlo tang. Lakh ingkoi vanlo, Mondor aphan tekanglo 1 lakh. Anke 19 lakh abang ke rong vanlo. Dak kipi, don ni, don thom, don phli, don pho, don pho aphan bon. Ko-an tong pini? 3 lakh, 3 lakh, 6 lakh, 3 lakh. 3 lakh, 3 lakh 6. Oh, kalang lo. Lapan thalang den neli, lang lang neli ketok do. Na, tong. La, mane Ramsing, Ramsing la. Lake ha. Ramsing Rongphar. Lake 50,000 le. Kelong. Abostu abang ke he be sa ho. La abang ke kene lo ho. 3 lakh lo lake. Ang ke lahen am biti ta lo ta. La lang ting Dorsing Terang. Dorsing Terang abang 3 lakh lo di. 3 lakh lo. Alam abang ke hadak nanglitum ta thekdun dak de. Ako Ramsing Rongphar ke 50,000 ve. 50,000. Ke hala Mondol aphan ta tekang ne tekang ke ne. Ilitum chini ne. Chini ne. Muthe nang ketha. Dilip Teron ke 3 lakh lo ma? Dilip Teron abang. Ramsing. Dilip Teron. Dilip Teron abang. Oh, 3 lakh lo bon latum. 3 lakh kali. Eri. Oh, lason bon. 3 lakh lo latum. Oh, bang krekethom ju. Bang krekethom, bang phli longlo te bang sirkep dolang. Sitame laso poisa abang ta exact kali ne kelang ne ke. Exact kali mane 20 lakh lo ta. Dak nangthan ke. Dak nangthan ke dak an ve. Atum aphan. 20 lakh si 20 lakh sahai lo he. Sita anke non ke baki ko-an lakh lo ke damtang te. Hala inut bang thom aphan abang ke 3, 3, 9, 9 lakh lo. 9 lakh, 9.5 lakh betul. 10 lakh, 10.5 lakh lo. Hala mondol aphan 1 lakh tekang kote. 10.5 lakh. 9 lakh dolo. Anke bad baki ke la kevan abang. Anke abostu abang he di be tho la dak di o. La turi la long hang la dak. Anke non ke rong arat atum signature kori dun ma ladak nangtum? Oh, netum kori longle. Rong arat atum ta signature kori longle ako gaonbura hiri ta NA latum. Ante nanglitum longle jor-etlo pu kosonlo a proof kedo ke, ahakhi kedo ke? Longle kejor pu netum ahakhi ave. Matro Tuliram dak pu kangchek amat laso Prodip abang poisa van. Prodip abang poisa van. Anke aphrang ke ne bon la boundary kepan apoisa nanglo bon. Levar abang, pikem ne bang phokem de Bongali levar he. Pu papan, pu ta, pu ha langroi lo, pu langroi kengkeng pu. Oh, laso ahem pen helo bo boundary ke? Ap ke pun pun lalu. La, ahem lahai ke ahem lo di. Kamo be ke la ho la. Ho la Tenzing Tisso hem ke. Oh, oh, okay, ladak atum idik ta hiri abang, magistrate abang. Magistrate, BDO, engineer dak vang ne. Oh, lake pine atum lo block pensi kepilo, central scheme lo lake. Amount hetan. Amount hetan. Thepai kanglem labangso alangteng hiri ajoine, jo do athai pini pini. Oh, la, inglem lap lo di? Inglem jo la ne di ke jingkai di. Oh. Anke non pining si nganglem de, so hem de kedampo. Oh, la na kanglem lo ke di. So fishery ajoine le bo. Ke la fishery kehut hut ta la-an kangcheng lahai atum chinine ma la inglem detji puke. Lasi ekdam pahut-et lang ke hala so chek aphang abang ke dak a chek aphang ha ber suntuk lo ta. Amura ta ekdam. Ansi arnisi hem asap lo di. Magistrate hem asap lo di. Magistrate aphan pudun hai. Jinso me melo. Sir jo lason lo hala ko pulo ni pudun di. Bola magistrate ba engineer aphan pulo. যে আপুনি কিবা এটা কৰি দিব। এইটো কিবা এটা ফাণ্ড এটা ধৰি দিব লাগিব ছাৰ, পঞ্চি পঞ্চি যোনচৰ ধৰা ইঞ্জিনিয়াৰ এটা। Engineer, Barua engineer ta. Anke koson tong klem puni. Dak alo ke netum arnisi photo chitu engineer atum pen. Dak eh? O nangli dak amonit lo photo chitu lo rap pen nang dak photo chitu lo. Komat koson lo engineer amen ke? Amen ta kopu ne sila Barua pu. Eri ke. Buni Barua engineer ta do, BDO do, ba kola heri. Rongmoi block BDO he? Oh, block BDO. Assistant BDO abang ta. Head abang kali. Ranjit Borgohai, kola assistant BDO ke. Anke JE atum, junior engineer atum ta do. Gram Sevak atum banghini ne do. Gram Sevak atum hala Rongphar atum do ma? Rongphar ke inut Ingleng sangho do. Inut ke hala heri Basumatary. Basumatary do. Tangte dak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nanglitum pini ladak alangli along nanglitum ladak nangkomri aputhak angton alam thantha, kopi apotsi nanglitum pini labangso a-fishery thepo along nanglitum nangkomri ma? Lapen labangso athepai amang nanglitum karjapsi kopisi nanglitum labangso aputhak paklarji ma nanglitum than-ik tha. To aphrangsi nangliphan kardom pilo, lasi pini nelitum ladak Jilangso, 26 nong Duarbagori constituency alongsi purilo. Lasi nelitum pini dak kevang ke neli Duarbagori APHLC ameiphu lo, lapen ke pu abang ke Phangcho Sangho, lake Dosing Dhenta APHLC a-president lo. Pen pu alangli sitame APHLC along organizing secretary. Lapen ke lapu abang ke alangli Bey Sangho, retired master. Dak Jilangso amat lo. Lapen ke pu abang ke alangli Malasi alo PS a-president. Lasi nelitum pini ladak nangkahumri athe ke lalo. Pini ladak 26 nong Duarbagori APHLC, 26 nong Duarbagori a-constituency along nangkeparlo. Nelitum APHLC a-team pen dak nangkahumri ke lalo. Pini Jilangso area along Tuliram Ronghang chiri suri isi kenam longle. Laso longle kenam lake alangli kechak ke, rong aso aphan kechak ke chiri isi along suri phokep piji pusi kechak pulo. Lasi halaso ahut kechak pen ateng pini arni anta bang krekethom do. Laso alongle suri isi alongle achiri adak along alo ama Hemphu ke bang krekethom dolo. 100 along pen 5000 chaklo, sita 5000 kechak pen apoisa kevan abang ke Prodip Terang si 20,020 vanlo, lakh 20 van pen la bang 13 angbong hala lakh 3 3 kelong abang ke bang phli. Sitame hala inut abang ke lata 5000 pu kelong do. Lasi lakh 3 3 kelong abang ke bang phli lo. Bang thom. Bang thom lo. Lapen ke lakh 5000 kelong do abang inut lo. La latum si apoisa vanlo, Prodip Terang si, lapen ke Mondol aphan lakh 1 kipi pusi pulo. Sitame la la-an paklanglo. Sitame pu alangli Bey asangho abang ke alangli noya sita longdundelang. Lasi alangli longle area si keparlolo, laso a-fishery ta alangli Tuliram do, alangli paklanglo cameraman. Lake Tuliram Ronghang alongle kedamtang alongle under alongsi central scheme fishery hutlo. Laso fishery kehut pen alangli Bey asangho abang ke ladak alangli kopilo kesung chetongdun pulote alangli hem ha inglong aphuchong. Inglong aphuchong dolo sitame non abang ke alangli hem pen longle nangrei lamlo, alangli non kedoji aphan siksak piklo. Hiri pen hutpi-et, hut-et amat. La L&T pen longle hutpi lap amat, non abang ke alangli abang ke inglong angsong si kedo, la longle colony nangkangreipi. Sitame alangli abang ke la longle adam apoisa kechelongdunji kali. Hem la, hem la do thai avelo. Ta non abang ke kedo thai kave si non hem pen ke 10 meter anta avedet. Alangli 10 meter pu kalilo, non 5 meter an bak si dolo. Lasi alangli methang si halahai pai nangchingkai dun, alangli non kesar apor. Chek aphang nangsuntuklo. Chek aphang gute anton sop biar nangsun nangrei laplo. Lasi ladak alangli Tuliram Ronghang lahai alongle kenam pen dak Duar Bagori along la bikhekoi me ko Jilangso area. Alangli Bey asangho abang, alangli ta longle 25 do ladak alongle. Alangli keklem, alang kedokhor tang alongle. Sitame pini alangli hiki sita longdundelang. Lasi lahai ason Karbi Anglong CM keduk kelak amonit atum aphan la-an ason ke-oi niyai abang ke klemkledet nangji. Aduk kanghoi abang ke. Alangli longle si non la, alang central scheme ta denglo, lake ahem adung ma lo, la Bey asangho ma, alangli ke retire master, alangli non kesar apor, lason akeduk kesung kechetong nang abang ke alangli sitame ningduklo pusi alangli sitame mo pen nelitum aphan nangchethanlo. Lasi nelitum pini bikhekoi Socheng Dhenta pen lapen dak Duar Bagori nelitum APHLC asong pen jelangpet ladak pini nangkehumri ke lalo, ahokpet abirta nangkeripji aphansi nelitum constituency hini APHLC aparty pen nanghumrilo, pen ahok ta ahoklo, ladak nelitum a-spot ta nanglanglo, nangtheklonglo, lapen atangka ko-an si kipi ma, kelong ma, kelongle ma, lapen alangli alongle dovek abang ta kopi kosonsi alangli non kesungdun nang ma, atangka kelongdunji abang ke aphi alamlo, non ke alangli kedo adim anta non abang longle nangreibomlo. Lasi lason keduk kelak atum aphan mane avi kesongsep akam ke Karbi Anglong CM ta klemkledet te mesenji pusi nelitum constituency hini APHLC aparty pen choningrilo, alangliphan jateyen prapjin pen alangliphan sitame lahai fishery kehut lapen alangli hem non kang barikha kevang thupo, non ako nungkreng pusi alangli non arve avedet pusi alangli non ako la-an kesung kavechotlo. Laso pusi alangliphan sitame la hem kangrei pen kosonsi pajokji ma alangliphan ta isi mesen avarsai kipi te mesenji pusi nelitum pachinilo, kardom. Nelitum la homosti hini pen nelitum dak nanghumrilo lapen karjulong ke nelitum menang anarjidinglo. Sita ahokpet alam kachiniji aphansi pini nelitum vanglo lapen chinide chinilo. Lapen kephovek atum sitame pu alangli non ex teacher lo. Alangli nelitum aphan details nangthanlo. Labangso longle kejorvek ma, kejorje ma, lapen Tuliram Ronghang kenamvek ma, kenamvekve ma ta nelitum details ke arjulo. Lapen alangli Tuliram Ronghang mata 2013, 23 aningkan ladak vangveklo. Alangli si chechakanglo je dak labangso 1000 adak along bang ko-an doma longle hemphu atum aphan emethang amonit penang apot 1000 along 5000 nangpiji pusi alangli chechakang. Chechakang. Sitame non abang ke alanglitum sikai sita longlelang. Kelong abang ke mo pen pu alangli details thanlo bang phli avelang. Jo. Lasi kelang pon abang alanglitum pamelai le. Labang nelitum ningduklo, rong asor aphan lason chongthui nangne. Number one, number two ke nelitum alangliphan kipuji abangke labangso chiri suri isi abangke, alangli kopine a-company aphan tong alangli kemang ma nelitum arju nangkokpo. Labangso suri isi alongle kenam ke alangli methang jongjong jongsi dak kekimji kerangji lapen alangli methang aphansi utilize ji pute lake well and good. Sitame alangli jongsi komatne kopine five star hotel kekimji aphansi ladak longle suri isi kenam pu abangke nelitum APHLC bate rong arat lapen Karbi arat atum abangke kroidun thekthe pusi neli nanglitum aphan pini pachiniji. Si don atum lapen rat atum aphan nanglitum aphan choningrilo, pini pen dak nelitum kedo alongri pen danglok kaprek kaprek Karbi Anglong along ta ilitum anuttin abangphutin cherok tok nangji. Lasi Tuliram Ronghang akehai CEM alangli non dodong lang, nangliphan nangchoningrilo bare bar je lason a-company akethe dungdung lapen ilitum Karbi arat aphan kesung krungji angthek abangke nangli van dari non pusi neli nanglitum aphan pini pachinilo. Te labangso alongthe chiri isi aputhak, chiri suri isi aputhak labangso alongle along ladak local kedobom nangklembom abang Prodip Terang alam amen keklang nunrok aputhak ke kopuson lo alanglitum? Prodip Terang alangli men keklang rok abangke nelitum kachinidam ateng pulote nonpu alangli nangthanlo, Tuliram Ronghang along pen poisa kevan abangke Prodip Terang kadokave lakh 20 manlo. Lakh sirkep ra suri phokep abangke rat atum aphan pilo. Lapen lakh isi abangke kaprek mondol aphan tekanglo. Lapen kabaki abangke alangli konatne labang chininedetlo. Tame nelitum kachini abangke dak ke Prodip Terang tong kachojor ma, matangte rong arat tong kachojor ma, matangte komatne XYZ atumsi kachojor ma labang nelitum non puta nep thekthelang he. Athe non ta nelitum anut anut aphan ajuta rong asor tong kejor ma pu. Alanglitum ta hakhi nangpi thekthe. Rong asor ta kejor a-proof non puta me longlelang. Sitame lahai hai alongri ke ili Karbi atum si ladak ke kadokhol papranglo lapen rit ke-en papranglo, lasi alongle ke ilitum Karbi Anglong Karbi atum saidelo. Lasi labangso alongle koson jongsi Tuliram dak nangkelerok ma labangke nelitum chinilang. Lasi Prodip Terang pu abangphu ke alangli abangke la poisa Tuliram Ronghang pen vanlo. Alanglitum aphan ronlo. Bad baki ke non kelongji abangke komantu to longji ne sitame rat atum neli puji abangke Prodip Terang aphan ta nanglitum arjume. Dak la nanglitum bang krekethom poisa jongsi longlelang pulo tangte nelitum mantusi poisa longji ma puke Prodip Terang aphan arjume. Alangli tovar doji nangthanji. Tangte nangli dak non nangli ke non retire tanglo. Inut lo thanbanglo. Lasi mo pen neli pu Duarbagori president lapen pu Soseng Khanta along MEC lo. La alangli ahin atum pen pachini alamthe aputhak lake neli arjuthu vaiphakpo. Lasi dak mo pen pachinilo je nangli lapu-an nangli hem thekuk along ladak la-an aphisaring kethe hut lo, si labangso kehut pensi laso thepai abang inglem arelo. Inglem arelo. Oh. Non ta hem ke ko-an lo, 5 foot anta avedet po. Lapuson an, prai 5 meter, 6 meter ba dolo hem pon pe. Lapen laso achek aphan ta nangli chove ha la phu anglong phuchong pen nangsuntuk lo. Anchot ta lo, kove ta ladak non ke athu-et lo. Kove ta rong sok pho kove nangdun-et lo. Ankan bang neli athe chujor long kove nangthelo ladak. Ante laso aphisaring along kedamtang mo pen nanglitum than bengbeng lo. CEM Tuliram Ronghang ta vanglo pulo. Oh, halaso ahut fishery ave. Fishery ave la. Te non kevang abang nangchelangthu abang ke mar mar atum si vanglo, dak block pen vanglo. Non kevang ke CEM atum council asor ke theklongle. Non kevang ke kaita BDO atum vang vang. Lapen engineer, la block engineer atum vang. Non mate arnisi pute hiri Diphu pen magistrate vang. Magistrate atum vang. Magistrate dak halo nelitum photo chituli rapet lo. Ante la nangli la Diphu pen lason magistrate atum lapen dak rong, block pen ta vanglo. Vang, di, vang. Laso vang block pen ta vanglo, lasi lahai atum kevang ahut pen ladak nangli hem athepai kanglem, pu-an hem do thai viset lo, lapen adim ta nangli chepeklang, laso aputhak kopine a-survey nangkerap ponji aphan nangli ahin pen labangso neli Duarbagori APHLC achatai along pen nangli ahin pen kopilo nangli kethe ding atum aphan labangso nangli ahin pen la nangli bihiti avedetpo, inglem laplo, hem ta kimo avelo, parte hem ta kevangpo. Laso aputhak nangli ahin pen kopilo nangli kachiningri dunji ma kechopu dunji? Neli kachiningri kangtung ke lahenlo. Je lahei alongle aphelang sitame, bala jitu lang keteng sitame, neliphan la-an a guruto nang-en-e he. Oh. Je alongle ke neli longle sok ke longle dak pen ja la arlong hini apar alang neli longle. Sok cho-e veklo ma nangli aphrang? Ba, aphrang ke sok akhiti neli purung sisi, Ronjit asok purung sisi arlo, ningkan sisi dor la. Te la nangli longle angthijok nangliphan 1 toka sekai isi ave, ke-ar ta ave ma? Ave, 1 poisa ta ave. Laso non la to aphrang nangpipedetlo. Laso non aphi anta thang akerap ta ave pin. Thang akerap ave. Nangli ahin pen kopilo ante non labangso achatai along pen nangli kipuji abang ke? Neli pudun bomlo, lason kethe keding atum video atum ba pini atum vang ta latum ta, oh, kiba ta koribo lagibo, pu ansi nangthak chochoi ke. Oh. Mane sita magistrate mata ala engineer Borua aphan pulo. Itum Borua pulo. Oh, kiba eta dhori dibo lagibo neki pu anchot ke. Neki pu anchot eta. Oh. Ba kiba eta dhori dim ba neliphan pura apuni chinta nokoribo, moi kiba eta heri kori dim pu anta nang Alam chak ave. Alam chak ave. Thangta alam chak ave. Oh. Tangte mo pen la Duarbagori APHLC asong pen labangso alongle aputhak, nangli rong adung lo, nangli rit choklem vek lo, nangli singnam keparu lo. Alang lo. Si labangso alongle la chiri suri si abang ke la CEM Tuliram Ronghang si chephem phudet pu alam abang ke nangli ahok arjudun long vek ma? Lake arjudun lo. Lake arjudun long atoka poisa ta, ako atoka poisa bera mo pen than lakh 20 vanlo, mondol aphan 1 lakh tekanglo, lakh 19 dak vanlo. Anke la don phli aphan kene lakh 9 ne pilo, bad baki ke Prodip Terang korolo. Anke ako aphi inut bang netum chethan thulo. Je ako longthuji, longthupo tangho. Sita non puta longlang, ningkan isi ingthang-etlo. Longle. Sita neli kamatha ke, pini lakh 3, lakh 4, lakh 5 lason endam bom nang nak bon. Oh. La Prodip Terang abang. La Prodip Terang ke dang netum rong isivet lo ma? Rong isi le pu da sita choklo, jo lason long hapu parai sa bagan arai ahem. Oh, hapu si kedo? Oh, hapu. Oh. Pini arong rong isi le. Ingti asor pu le. Oh. Hapu asan chom nyo. Oh. Arpu. Lake longle kejor lok akam. Lapen la along kaprek kaprek dolang ma la? Along jor pu jor pik lo ke. Along kaprek kaprek lo ke. Kenam kejor, kenam kejor lapulo. Adhe ke pu bang pen chelangpo jorpo. Poisa ithakpo, adhe ke nani thoi hem adung re andi chiri si ni ta nampo. Kom dam pen nampo, anke bisi pen jordet. Jenba alang 1 lakh namlo. Pulote mo mame aphan puslaipo 3 lakh jordet. Lason a puslai. Alangli 1 lakh pen nampo, kejor choke 3 lakh 4 lakh. 3 lakh 4 lakh. Avelu padolo pote patta koripo, anke Karbi Anglong along si jorbom. La, la. La son Prodip Terang pu abang alangli la longle kachejor penang an netum ta no angkrak pen arjulong. Lasi along kaprek kaprek ta nangli karjulong ta do-olang ma ante? Pu alangtum arai lo hala Ingle Pothar pu he. Pu ta la Bongli alongle Karbi Anglong he. Ta Tokbi arong adung. La Bongli alongle la puslai pusuli ko-an lone. Poisa pichom. Nonke bang kopi alo sune jordet lo kim tan lo lo. La inglong arai. Pu lo song long arai lo. Mo hari alo sun nangke. La nangli hem adung lo, nangli rong adung lo, ante nangli labangso alongle chiri suri si ke ante, nangli ahin pen labangso aputhak ke koson lo kepuji ke? Neli kepuji ke pu thekthe ongsi jo la rat aphan penang ta komat gute rit pan enu lapusi pulo. Si penang ke pusi rit pan eji la non January alom, February alom te gute rit pan et pulo pu. Aphrang nangtum ke anta havar angse lo, ang nam ithur lo non pulo. Penang hala hei hei pangcheng lo ya ho. Lahei ta parlu et lo mati. Gute ta. Ta ako mo kopi a action, a reaction vangji ne. La netum kedamtang ahen pu, netum poisa longle de lang. La, nanglitum abang ke poisa longle de apot. Hala Prodip endet ta man chothek netum ke pek thek. Netum mang chini indi. Ma aphan tong nangli poisa pi ne. Prodip aphan tong pi ne, lang tong var dam ne, nangli poisa netum thek ta thek le chini chini ne. Lake netum boi choklem bom ding po, klem bompo. Inglong ari ta klempo, thoi ari ta klempo. Lapuson pule netum ke. To nangli men chethan thai. Neli men ke Sutro Sing Bey. Sutro Sing Bey. Dak Kohora LP School si aphrang than. Nan, 2001 aningkan retire detlo. Penang ke running 25 lo. Retire ta.